de cola corra por mis venas. Mujer, vente pa' casa y verás que bien. O demos un paseo donde te apetezca. Tenemos series para no ver. Tenemos discos que escuchar, hasta realidad vital virtual triunfa. Ven y siente esta conexión, somos dos en una misión. Baila conmigo esta noche, olvida el mundo y su reproche. Cola dulce como el cielo, juntos creamos nuestro suelo. Baila conmigo esta noche, olvida el mundo y su reproche. Cola dulce como el cielo, juntos creamos nuestro suelo. Y con la ciudad nos espera, con luces brillando al atardecer. El tiempo se detiene en nuestra esfera. Ven, acércate, mujer, mujer. Gira el mundo, pero estamos quietos en este momento sin final. Bajo el manto de estrellas completos, esto se siente tan real. Oh, baila conmigo esta noche. Creamos nuestro suelo.
desierto, pero al fin en el horizonte una luz espectral devora la noche. Al fin estamos cerca del nuevo Sentinel, una ciudad enorme y llamativa, dividida en distintos distritos. Después de tanto tiempo, al fin lo logré. Cruzamos las relucientes carpas de cultivo hidropónico, excepto por los robots, todo está desierto, pero hay actividad en su interior. Cada vez hay más farolas y carteles, las proyecciones holográficas más grandes ya se vuelven evidentes. Toneladas de publicidad impactan en mi mente, casi todo anuncios de sexo y comida, y algunos otros negocios varios consumen libremente. Si tienes créditos lo tendrás todo. Hay extensas colas en las aduanas, pero cogemos carreteras secundarias, cruzamos el vertedero, kilómetros de máquinas muertas y oxidadas. Comienza a llover, la ciudad parece el colector. Nos adentramos en los páramos contaminados de las máquinas perforadoras, que entre brumas tóxicas y charcos venenosos no paran de bombear. Tomamos un túnel previamente camuflado y puedo notar y sentir cómo cruzamos a la ciudad por debajo. Los imponentes muros quedaron atrás y el autobús estaciona tanqueante a punto de desmontarse. Sarcásticamente nos felicitan y dan las gracias. Nos dividen en distintas rutas para no llamar la atención. Tras cruzar unas lonas y ruinas, por fin la veo en pleno apogeo. Es el mercado y está estrepitosamente cuajado de actividad. No conozco a nadie, no tengo rédito, ni siquiera sé por dónde empezar. La gente me ignora y al tiempo me mira por la ropa. Creo que voy dando el cante. Huele a aceite y gasolina, especias y perfumes, coronado por un fétido olor alcantarillado. Por delante espera un hotel de carretera
mirada severa, aguardan en sus coordenadas. Algunas grutas y cuevas, minas abandonadas, susurran desde el interior hasta escuchar claras amenazas. Lagos negros y pantanos putrefactos, suelos te advertirán de que no pases demasiado tiempo en ellos, o caro lo podrías pagar. Repletos de cruel vida y muerte, no son lugares donde perderse o acampar. Algunas familias aisladas y perturbadas resisten en las profundidades, acostumbradas a la soledad y la caza, tentados por los variados tesoros de los grupos de desafortunados turistas. La autoridad, un puñado de coches, patrulla ahogados y superados por toda esa densidad. Cascados, molinos y resonantes depósitos de agua rompen la monotonía al tiempo. El viento arrastra esporas y polen, además de aquel experimento secreto que no salió bien. A veces se topan con ágiles ciervos y otras con enormes y fieros alces. Tienen suerte de no conocer las pesadillas que los atormentan. Carreteras sinuosas, todos los caminos llevan a finales inciertos. Carreteras serpientes, mal augurio, ya que el circo ambulante, presa de un incendio, aún huele a quemado, después de tantos años, totalmente arrasado. Criaturas y monstruos se abrazaron, pero unos cuantos escaparon, muchas almas siguen vagando. ¿Quién visitará estos bosques? Otro monstruo huyendo, un alma pura de luz extraviada. Se buscan miles de anuncios de desapariciones y se buscan en los árboles o entre la maleza, como custodios de las enrevesadas sendas. Ojos brillantes te observan, sé cauto y diligente, ni se te ocurra perderte. Attraction of the night.
Alumnos la siguen siempre, simpatía y alegría presente. Rosa María, artista pura, manos suaves, talento rural. En su taller la magia fluye, cada pieza un sueño surge. Con paciencia y dedicación, cada obra una canción. Valencia brilla con su arte, en cada rincón una parte. El barro obedece su gracia, transforma en belleza y fantasía. Sus técnicas sin fin comparten inspiración a quienes miran aparte. Rosa María, artista pura, manos suaves, talento rural. En su taller la magia fluye, cada pieza un sueño surge. Con paciencia y dedicación, cada obra una canción. Valencia brilla con su arte, en cada rincón una parte. El barro obedece su ley, transforma en belleza y fantasía. Sus técnicas sin fin comparten inspiración a quienes miran aparte. Rosa María, artista pura, manos suaves, talento rural. En su taller la magia fluye, cada pieza un sueño surge.